Sabay-sabay! 10! 9! 8! 7! 6! 5! 4! 3! 2! And 1! Ayan! Opisyal ng pinailawang kan nakaaging Domingo ang Christmas string of lights na taon-taon na pigbibida kan Banwaan kan Daraga, Albay. Pasado alas 5:30 nin hapon kan inian magdiwanag. Ang pamilya Mascareñas ka market site Daraga saro sa kadakol na nag-abang. Unang-una, this is one of the best promotions na ginagawa for the LGU. Hindi lang makikilala yung Daraga sa local but even in the national. And then another promotions for the local government of Daraga. Maugmaman ng manager kang Peso Daraga na si RJ Lawenco na mahiling liwat ang string of lights na saro sa mga orgulyo kan sa indang banwaan. Siyempre, yung pailaw kasi, itong pailaw during Christmas dito sa Daraga, unique ito, walang LGU na gumagawa nito dito, so talagang unique siya. Taong 2018 kampunan ang pailaw. 2 kilometro ang laba kaini, asing kompuesto ni 17,000 na bombilya. Si Angelica asinan sa iyang partner, magin na magbabarkadang ini. Inabangan ng gadang pailaw maski may pag-uuran. Naganda siya kasi nandyan yung mayor, tsaka madaming tao, ayun lang. Kinasanayan na din namin to sa kada Pasko, merong pailaw. Parang tradisyon na to ng Daraga. Maganda naman, siyempre. Dahil Daraga to, sa atin to, maganda to. Mahiling ang Christmas string of lights puon sa Daraga Town Plaza sundo sa Bicol University boundary kan Daraga asin Legazpi. Sigun kay Daraga Mayor Awin Baldo, dakula mananambag kan string of lights sa saindang banwaan, lalo na sa turismo. Huli tabistado ang saindang pailaw na pinakahalabang tunnel of light sa bilog na Kabikolan. Nabibisto naman ini maging sa nasyonal. Ilang taong pinagay, siya di po pigbalik na last year dahil nga ng taon. Para magtawag nila yung liwanag, bilang udyat, hindi papaabot na ang selebrasyon ng Kapaskuhan sa Banwa. Nagkataon, nakita magugma, kaya di ba ang sakto na pamilya? Magkasararo, dangan magkatelepon sa pagpasalamat sa pinakarason, kunya nga kita nagaselebrar sa atin ang pagkamundag ni Yesu Cristo, ang liwanag sa mundo. Mientras tanto, apuera kan string of lights, nakatalaan man nabuksan sa Desyembre 1 ang saindang Christmas village na makukuha sa Daraga Park. Para sa mga baretang Tatak Bicol, May Arango.